Tukum, kum 2020 adeh a, vannoi leiset pumpi losoh a, natna gimnei tah COVID-19 jeh a, houbung mithengte tamtah in Pathen houin theng bel thei louva i um uva, Pathen lhacha ho a kona kipana thupha lungna chima i ngai thei lou nung uva, tuni nikho a jong eiho adeh a Believer Eastern Church Churachandpur Diocese lamkaite hon online a ding hijongle hitabang program loupi tah hin gonpeh jal uvin, amaho chunga kipa thu i sei uvin, chule hitabang lunggel pha hin pe i Pau Pathen amasan thangvahna i pe uvin. Chuteng le hiche online sermon pe dinga jong lhinglel le lhasam tah kihi jongle, keima jeng jong chanpha loupi tah hin peh jal uvin, amaho jouse chunga i Pakai Jesu Christa minin ka kipana kahin phongin. Chule tuna hiche online sermon ana ngai ho jouse jong i Pakai Jesu Christa minin nabonchauvin ka ngailutna chibai kahin pe uve. Tunia mun tamtah a kipana thupha a dangchah gilkel a i um nung uva jong Pathen in vang chanpha eipe nalai uvin. Hitichun tuni nikho jenga jong mun chom chom a chuteng le Pathen lhacha jat chom chom ho a kona jong ina jah jing ban uva, tuna eiho houbung sunga kona jong ja thei dinga i um jeh uvin, thanom tah le kipah tah a hiche Pathen thu ana ngai cheh dingin jong avelin Pakai minin i kitem uvin ahi. Tuna phat chomcha Pathen thua i kihoulimna ding uva ka deilhen chang chu ahile, Hebrai bung 11, chang 24 le 25 ga simkhom u hite. Chuin Mosi akikhanlhit phatnin, tahsan vangin Pharaoh chanu chapa tia kiminvo ding adan, aman chomkhat chonsetna nomsah sangin, Pakai mite toh bol hesoh thohkhom ding chu alheng jotan ahi. Egypt gama gou jouse sangin Christa ahousetnau chu chungnung jon agelin ahi. Ajeh chu aman tohphat man asan ding lam jeng chu avet ahi. I simdohnau Pakai Lhagaovin i bonchauva dingin athah tah in phatthei eibohpeh tauhen. Tuna hiche thua iga kihoulimna ding uva ka deisahna pentah chu ahile, Christian hinkho hi adeh in tulai tah i Christian hinkho hi i ngaito ahile, lungkham umtah, chonsetna toh kibolkhomna dinga naicha bailam tah a i um lai phat tah u ahin. Ajeh chu thilpha tampi jong bol thei louva, thilse tamtah ho hi apha banga, chuteng le adih banga hung kilanga mi tamtah in hichu adih banga gela ava, amavang achaina hi eiho dinga manthahna a eipuilut thei jeng u ahi lai tah ahin. Chuteng le tulai jin tahsan chate tamtah ho hin Pathen jala Pathen lenggam natohna, ahilouleh khosung vengsunga thilpha ibolnau chunga, eia dinga ithilpha bol jeh a kipaman ichan dinga lom, kipa thu henlang ipi jongle, ijah dinga lom, ichan dinga lom ho ichan lou jeh a lunghesohna, ahilouleh lunglhahna tampi nei jong i um diu ginchat umin ahi. Hiche jeh chun tunin alhangpi a gahet thei dingin, hiche Hebrai bung 11 chang 24, 25 a, Mosi akikhanlhit phatnin, tahsan vangin Pharaoh chanu chapa tia kiminvo ding ada in, aman chomkhat chonsetna nomsah sangin Pathen mite toh bol hesoh thohkhom ding chu alheng jotan ahi. Ka ngaiton, Mosi hi ahung penna thusim ivetna hijongle lungset umtah phat laiya ahung peng ahi. Ajeh chu Egypt gama Pharaoh lenglen Thunei tah, thanei tah pan. Hebrew mi naosen hung pengthah pasal ho jouse suhmang dinga ana phonna chuteng le hiche natoh achepi laitah a Mosi hi hung pengkha ahi ti chu Bible a kona kicheh tah in ahet jingsau ahi. Anina a, ama jong hi anun lha 3 hamham chu ana sel in, chujouva chu huhdoh jou ta dinga kitahsan lou jeh a, sinkhup a ana sin a, vadung twi lah a ana lhohsah ahitai. Chuteng le, hichea chun Pathen in ahinghoi nom jeh in Pharaoh sopinun, hiche chu ana kimu khelkhel in ama chapa a sem dinga ana kila ahitai. Ingaito le Hebrew mi hijongle, Egypt mi hina citizenship neiya hung seilen ahin. Ahung khanletna insunga kona hi Egypt te chihna le themna ijakai jouse bulhingsetna hung kijil a nikhat le hiche Pharaoh laltouna a tou dinga hi ama jong chanvou neisa. Hitobang khopma chu hinkho hin mang ahi. Hijongle ama thulhuh semna hi kangaiton hi loupi kasa mama jengin. Athi ding sa Pathen in ana huhhingna tobang ahin tunin tahsan chate eiho jouse jong hi tonsot damun ahiloule tonsotna kal le hagelna chang ding sa i Pathen in ngailutna jal a achapa Jesu Christa thisan a Calvary a eilhatdoh uva, hiche lhatdamna jal a chu tuna tonsot hinkem lou go lou thei dinga Pathen in acha hina a eisim thei u hi ingaito le, Mosi banga hi mi vangpha lah a mi vangpha chungnung ihiuve ti hi tuna akhatna iga geldoh diu deium kasan ahi. Ahile Mosi chu Egypt citizenship hinan hung seilen hen lang, kum khat kum ni jou le hiche Pharaoh laltouna tou dingin ama dingin dosa tobangin hitichun gontupsan ana um ta jongle, hiche laltouna a touva, chonsetna puma laltouna a touva, hinkho chomkhat nomsatah a man sanga amite ngailutna, Pathen asempa le ahuhhingpa ngailutna geldoh in ama kin a genthei hesoh thoh ding ana nom jo, ana kilhen jon ahi. Hichun tunin sopite ho, thil jouse hi adeh den tulai khang hi eiho dinga choice ahi. Apha ibol nom jongle eima choice ahi. Koiman namphu a eisol aumpon. Ase ibol nom jongle eima choice ahi. Nangma choice chu hoiti lama dinga nakigel lhu em? Mosi banga Pathen lunglhaina a mang dinga nakigel lhu em? Ahiloule hiche vannoi chonsetna gitlouna hitoh chejom jing dinga nakigel lhu em ti hi ina kigel diuvin amasan kahin tem nom un ahi. Anina a Mosi hinkho ivet na hile Pathen kouna ana changin ahi. Aman achanga thulhuhna asem chu Pathen mite toh genthei hesoh tah hijongle hinkho mankhom ding alhen tah jeh in Pathen in ama hi achom peh a ana kouvin. Pathen in akoudoh in, chuteng le amite Egypt gam a kona puidoh dingin ana lhengdoh tan ahi. Mosi dinga ingaito le nopna dinga jong hin hahsa mama kasan ahi. Ga ngaito leu hen, Egypt gam a hi ama hi tulai paova sei dinga wanted ana lha atan. Ahilouva le hit list a ana tha dinga ana umsa ahin, hijongle Pathen in amite Israel te Egypt gam a kona gapuidoh dinga kouna anei lai hin, kisonlelna dimset hijongle Pathen hatna le Pathen phatna ho jouse amu chet ahet chet jal in, hitichun nopna aman thulhuhna chu ana sem jeng thei jin ahi. Hiche ngaito le tunin u le nao tamtah Tunin kipana thupha lhangsam theilou tampi kiumin, houin sunga Pathen thu seithei talou tampi kiumtan. Muntina revival program ahilouleh camp adangdang seminar ho gabolna ding phat lemchang mulou jeng akitai. Hijongleh Pathen in eikounau vang, achapa Jesu Christa thisan a kona lhatdam ichan jal uvin, tunia jong mi jouse achom beh a kilhengdoh hilou jongleh mi jousen thilpha, Pathen lunglhaina thilpha ibol theina ding chanpha loupi tah ichang thei uvin, hijeh in Pathen ithangvah jouvin ahi. Tunin sopite ho ngaito hite. Pathen thusei minthang tahtah tamtah in mi lah a Pathen thu asei phong thei tapon. Pathen thusei minthang tahtah ho sangin khosung, vengsung, veng ningkoi a u le nao tamtah in Pathen jal in thilpha tamtah ahin bol uvin, Pathen natohna hi lam chom chom in hiti hin loupi tah in tong thei uvin. Hiche ho jouse jal in jong Pathen ithangvah uvin ahi. Ahile, tuna avel a iga suhlang kit nom u chu, Mosi hinkho, Mosi kikouna hi Egypt gam a nungche kit dinga hi, kigel lhuhna dinga hahsatah ma hi isei tauvin. Tha dinga ana umsan hijongle hiche muna sepai tamtah kipuiya gal gasatna, Pharaoh lengpa gasatna, ajo tengle ami Israel te hin puidoh ding jong hilou. Ahiloule thilbol theina jat chom chom neiya, hiche ho a chu Pharaoh le asepai te ho sugam hela amite hin puidoh ding jong hilou. Amavang milham hinkho a che a, Egypt lengpa Pharaoh khutna kona ami Israel te puidoh ding hi Pathen in Mosi angansena ahi. Hahsatah mai. Hijongle Mosi ana thupem pon. Pathen ban thahatna sungin ana kalsong hamham nalai jin ahi. Ahile Mosi in ichan geiya Pathen na atohna hi, Pathen in angansena amolso em ti hi veleu hen. Pathen in tenggol akiphut in avetsah in, hijeh chun Pathen thunung tah in hiche tenggol chu lha louvin ana mangin ahi. Egypt gam alhun in hahsatna tampi aton, hijongle Pathen thahatnan Mosi amangchan, mihem chihna le themna kiboldoh joulou thil, melchihna kidang tahtah tampi ana boldoh in. Ahile, hiche melchihna ho le Pathen thahatna jal a chun ami Israel te ahin puidoh nunga, itobang hahsatna ahin to em, twisanpi ahin to la, ahin phah lai uvin. Gal pal dinga jong mihem hina pal jou ho hilou, twisanpi ahin phah lai tauvin. Egypt lengpa Pharaoh le asepai ten tha chimit hel dingin ahin del kit uvin. Hijongle Pathen hatnan Mosi amangchan, chubang twisanpi len le thuh chu tolgon ana pui galkaisah in. Aban kit ivet na le Mosi lolhinna ho, Mara gam, Mara phaicham ahin phah uvin twi don thei khatcha amu jou tapouvin, dangchah a twi ngaina thigam ding ahitauvin. Hijongle Pathen ban thahatna chun Mosi khut amangchan, twi chu don thei, twi twi tah ana sopeh in. Chutengle songpi a konin, ahitia jong amu kha louva songpi a konin twi aputdohsah in. Ahivangin amite ho hi ingaito a le, Israel te hi Mosi in hichena Egypt te thaneina, soh a tanna, gimgentheina kona ahin puidoh hi kipah u le kilom in, ahivangin aphunchel keuseh ahiuve. Aphunchel ji teng ule Mosi in nunnem tah in ana thoh in, amaho donbut sangin Pathen ana dongin, Pathen ana bel jo jin ahi. Mosi lamkaina ingaito, Mosi in Pathen natohna ingaito le, akidang mama jengin ahi. Ahile maban ivet kit na hile, Sinai mol ahung lhun un, Pathen in Mosi amanchah dan chu tuna milen milal khat in angailut atahsan khat, tahsa mel a a insunga akoulun akihoupi bangin Pathen toh hitichun kamcheng tah in akihou thei jin. Achungchon a ami Israel te kivaipohna ding le hou chondan ding, hitichun thusom Mose khut a ana pe kit in ahi. Hiti ho jouse hi ingaito ahile, Mose hi Pathen in leiset chunga jong kipaman tamtah ahilouleh choi-atna lentah sangtah ana pe le lomtah in akilang in ahi. Achungchon a Mose thilbolna lah a vetjui thei tah khat chu, amite chonset jeh in, Mose amite sapsetna neipon, ahivang Pathen henga ngaidam athumpeh in, Pa, achonsetna hung ngaidam teitei jin, amavang ngaidam jou lehel ding ahitah le, na lekhabu thenga keima min jeng jong chu noimang tan, ti hi Mose amite dinga ana kipehdohna ahi. Ngaito tengte tunin sopite ho, Mose hichen keiya Pathen a dinga tahsan umtah le Pathen in angansena ho jouse lolhing tah a ahin bol nunga hin, leiset a jong hin loupi mamante ti chu ginchat mama ahi. Hijongle, tunin isei nom u chu, Mose hi Pathen amatah jong a angsunga ana kitepna, napu Abraham, Isaac chule Jacob koma kakitepna, Canaan gam chu nalo tei dingu ahi tia Mose masang tah a jong ana kitepna, tuna ipi dinga suhmil a um ham ti ngaito leu hen, voujang nat umtah ahi. Leiset a jong thilpha chang dingin lomtah ahi. Ajeh chu mihing hina jong tunin, ina itoh thei lou, ahilouleh ibol thei lou khat bol dinga u le nao khat ikitep ni jongle, atoh man lhingset a kipen, abol hoiya, atoh hoiya le kipaman akipeh be nalai jin ahi. Tunin government service bol ho jeng jong, lam chom chom a toh phat man tampipi hin sanga, award hoi tahtah mu ija jing uvin ahi. Eihon houbung sung jenga jong, kum lhun teng le houbung sunga thilpha bol ho jouse kipaman jat chom chom ibolpeh jiuvin. Ahinla Mose hi, hichen keiya amite ding le Pathen angansena kin lolhing tah a ahin pui vangin Canaan gam Jordan lui galkai ding Pathen in ana phal tapon ahi. Ngaito tengte sopite ho, Mose a dinga lunglhahna thei tampi um inte. Tunin tahsan chate ho, eiho jong kingaito te katin ahi. Tuna eihon thilpha ibolnau le Pathen mitmu a dinga thil loupi tahtah ibol, ibol theisun ibolnau chunga hi kipana kamcheng jong ija kha lou maithei. Ahilouleh thilpeh dinga lom jong ichan phah jou lou maithei. Suhmil a um jeng banga iumna jong um ding ahi. Hijongle Mose a dinga aloupina o, point khat le ni gasei be leu hen. Mose a dinga aman agelna sanga lenjo loupi jon Pathen in vana kipaman loupi tah ana koipeh ti imu uvin ahi. Ngaito tengte, sopite ho, Pakai Jesu Christa leiset a alen laija, aseijui mi thum ho toh mol chunga kaltou uva, avo kikhel a chu koi hung am, koin ahung vil em? Pathen vantil ten ahung vil pon ahi. Mose le Elijah ahungin akihoulim uve ti akimun ahi. Hichu Matthew bung 17, chang 1 apat 13 imu diu ahi. Loupi mama jengin ahi. Pathen chapa leiset a chonsetna thi ding sa ho lhatdoh dinga ahunga, hung vil a chu koimacha dang ahipon, Mose ahung pang pan tan ahi. Anina a, tahsan chate ho, mitheng kilhenna kichai a, Jacob boina phat itiuvin Bible a. Jacob boina phat hung kichai lama, Juda ten a Messiah u ahin muchen uva, ahin tahsan theina ding uva, thulhang sama hung ding chu Pathen in mi ni ahin sol ding ahi ti chu Thuphon a John in ana jih in ahi. Hiche teni jong chu Mosi le Elijah mama ahi kit ding ahi. Mosi a ding, Mosi hinkho kangaito le, leiya vang kipaman amu ding umpoi, hijongle vana Pathen in agelna sanga loupi jo le hoijon chanpha akoipeh ti imu uvin ahi. Hiche teni seh seh jong loupi khop e, ahivang athum channa khat kasei be nom in ahi. Aloupi jo cheh chu Thuphon bung 15 chang 2 chang 3 chu ivet na le, Thuphon bung 15 chang 2 chang 3 a John in ana mu dungjuiyin, sahem chule alim, chule amin number chu neh jouva, chuchenga kona kihuhdoh chengse chu Pathen selangdah akichoi uva, phatvet tobang twikhanglen panga chu adin u kamun ahi. Amaho chun Pathen soh Mosi la chule kelngoi nou la chu asauve atin ahi. Aloupi mama jengin ahi. Mosi chan hi tunin ngaito te sopite ho. Mithengte hon jong Mosi la le kelngoi nou la chu asah diu ahi. Tunin mi tamtah leiset a houbung sunga itoh phat man ahilouleh society sunga itoh phat man ahilouleh insunga veng sunga thilpha ibol ho kipaman imu lou jeh a lunglha tampi kium in ahi. Tunin hiche leiset a mu hih jongleu hen, sopite ho, vangam a Pathen in eiho dingin jong gonsah koi e ti chu kichen tah in hiche thusim a kon hin imu thei uvin ahi. Hijeh chun lunglha lou hel dingin ikitem uvin ahi. Adeh in tulai phat laitah hi thubul lama isei bang uvin, mihem tamtah ahilouleh tahsan chate tamtah hi lhagao a gilkel dangchah gam akihitai. Tahsa neh le don a gilkel jong kium nai hijongle hiche ho jouse chungchon a lhagao a gilkel dangchah nau hi phat ahung sot tan ahi. March tarik 23 a pat in tuni chan geiya houin sunga Pathen thu ngaikha lou houbung mithengte tampi um ding katahsan in ahi. Ahilouleh camp ngaicha, camp a Pathen thu ngai thei talou tampi um ding katahsan in ahi. Revival program ngaicha, revival program a Pathen thu ngainom a ngai thei talou mi tamtah um ding kagingchan ahi. Hijeh chun hitobang lhagao a gilkel dangchah hinkho mang tampi um laitah a ibol thei sunsun u tunia preaching, Pathen thu ilhangsap theina pen u hi mi pao a sei le silent preaching na. Oging talouva Pathen thu isap phongna diu, mi jousen ibol theina diu chanpha, phat hoi loupi tah imu uve ti kasei nom in ahi. Hichun sopite ho, tunin hiche phat manlu chu nangin ipi lama naman nom em? Aneilou vaicha, gilkel dangchah khat an neh tui don napeh a, anchang sel khat sel ni napeh thei jong chu kipana thupha lhangsam ihi. Pathen kin natong ihiuve. Ahilouleh sil le chen ding neilou, ahilouleh sum le pai a lhasam, dammo veisetna lhasam, hiche ho jouse ipanhu theina hi tuna eiho dinga silent preaching natoh a Pathen kipana thupha ilhangsap theina pentah ahi toh kilhonin tuni hin hiche leiset a pachatna chang dinga kinem hilouvin, van khopi a ilhun tengle Pathen in eiho dinga loupi tah a igelna sang uva hoijo le loupi jo toh phatman eipeh dingu kinemin, tuni hin lhagao hinkho a itahsan chate hon i commitment u sudih u hitin, chutengle i choice u, ithil lhen theina pau hi apha adih Pathen lunglhaina ijot kha theina ding le Pathen van khopi a chu kipaman loupi tah ho imuna thei dingin, hiche i choice u hi adih lam apha lam atah a chun chepiu hite ti hi tunia dinga chomcha Pathen thua kitilkhounau hihen lang, angaiho jouse toh gasonan Pakai Lhagaovin chung cheh uva phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e. Pathen thangvahna taona chomcha nei u hite. Loupi pen Pakai, na ngailutna kidang tah nei chan uva tuna jong tahsan chate ho toh na houin ka bel thei lou nung uva, hitobang online service a kona na thu chomcha hijongle samphong thei a chanpha neipeh jeh uvin ka kipah na min ka thangvah u ahi. Tunin na soh Mosi banga Pakai, leiset chunga kinepna nei jou hih jongle vang, van khopi a nangman ka chan ding uva loupi tah nei koipeh ho geldoh puma, na kinna hoitah ka toh uva, ka tahsan nau ka phudet uva, lamdih ka jon uva, chonsetna lampi tamtah ka dalhah theina dingun Pakai, tuna phat chomcha ka kihoulim nau hi ka hinkho kikhelna le toh gasona ka nei theina ding uva, ijakai a lhagao va phatthei eiboh ding uva, ka Pakai u Jesu Christa mina ka tao u ahi. Amen.